departamento Alipunya. Hola, ¿qué tal amigos? Nos encontramos en este hermoso lugar donde que hay mucha vegetación, donde que hay sonidos de aves, ya que se acerca la mañana. Entonces en estos momentos vamos a escuchar a unas oruguitas, a unos animalitos que están haciendo ese sonido tan hermoso que ustedes están escuchando en este momento. Pues les voy a comentar algo que en nuestra cultura, en Alto Napo, los varones siempre ingresaban a la selva a imitar los sonidos de aves, los sonidos de animales, los sonidos de ríos, de peces. ¿Por qué lo hacían? Porque para atraer al animalito y poderle cazar. Entonces eso hoy en día se está perdiendo porque la actividad occidental, la tecnología sigue avanzando. Pues aquí lo tienen a mi persona que va a ir explicando poco a poco estas actividades o situaciones que realizamos dentro de mi etnia, que es el Alto Napo, y también estoy cargada a mi bebé, que esta es la forma de cargar de una mujer de la etnia hijos quichua hablante, ¿no? Entonces en estos momentos nos acercamos a este arbolito donde está la oruguita sonando, está cantando, está haciendo escuchar el sonido. En estos momentos vamos a quedar un poco de silencio para poder escuchar esta hermosa melodía que nos está dando, ¿no? A nuestra hermosa oruguita, es un sonido muy bonito, muy privilegiado. Es por eso que nosotros con este sonido hacemos canciones, realizamos letras para poder con nuestro sentir, con nuestro sentimiento, expandir y también atraer al público, ¿sí? Esta ha sido mi explicación en este día. Espero que le haya gustado. Nos vemos hasta pronto.